Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, ajikali ami khan Nagaland te aro Dimapur te hoile bi sobji para loina kha la sob te dawai dhali kena mix kuri na bika laga ami khan jani pai aro ami khan bi khai. Hoile bi etu laga kotha te loi kena aji ami khan yate NLTV team supermarket yate aina ase aro aji yate Farmers Producer Organization Peren District laga tahan charta block milai kena aji yate tahan laga farmers khan para organic crops khan tu tahan bikai ase koina ami khan huni paise. To etu laga opor te ami khan jankari lobole yate ami khan la samne te Tening laga FPO chairman bi aina ase, tai ke bi etu la opor te tahan laga objective tu ki ase, nohoile bi etu laga reason tu ki ase, ami khan alop huda hudi kuri sabo ahibi. Acha, first of all, thank you sir, apni laga time dia karne. Acha, to aji apni khan etu organic crops khan bika laga, vegetables khan bika laga reason tu ki ase na sir? Thik ase, etu first of all, sob clear koile bhal. Amakhan Peren district te FPO form kuri kena block enia ase, charta thaka karne, Athibung block, Tening block, Jalukie, Peren enia thaki ase. Hoile bi etu moikhan ke take up kura tu KVK Peren para take up kuri ase. Aro amakhan ke funded kura tu pura takhan logote pura hiki kena jani lua NCDC para kuri ase. To etia farmers khan logote moikhan mili kena enika kam kuribo lage. Enika hua time te seasonally alag alag district te, alag alag block te nijor nijor laga crops thake. Hoile bi this time sob manu mili kena ekta farmers karne workshop ekta kuribo. Aru farmers khan laga product tu ji hoile bi organic ase, aro amakhan Peren district te para aha tu bisi important ase koi kena dikhabole amar FPO sob members ke koi kena bosti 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 te kiman crops ase, kiman produce kuri ase, etu sob loi kena ahi kena etu bar first dikhai ase. Etia next te bi moikhan aro kuribole ase koi kena sob ke janai ase ki next month 18 te bi aro suru kuribo koi kena bi bhabna ase. Etu hobo na nahobo moi etia clear cut tu nahoi, hoile bi etia official khan amakhan ke guide kura khan, CEO hobi, accountant hobi, sob farmer ke guide kura khan aji first phase show kuri kena next month te bi aro bi 18 te fix tu hua nai, hoile bi kuribo koi kena bhabna ase koi kena sob ke janai ase. Acha, to sir, apni khan etu sobji, khali sobji ekla bikai na alag khan, alag saman khan nohoile bi alag items khan bi bikabole planning di ase na bikai thake sir? Amakhan aji tu ene so sales day nisna sob farmers laga product ki laga block hoile bi sob collect kuri kena sell kura ase. Block block te nijor nijor laga FPO majote ami laga product tu etu hobo, etu ami laga product tu etu hobo koi kena alag alag, kunba king chilli ase, kunba turmeric ase, kunba ki ki spice ase banabole karne produce kura aim tu alag alag ase. Hoile bi etu bar karne amakhan join hand kuri kena Peren district laga organic show kuribole karne aji show kurise koi kena dikhai ase. Aro next time bi enika he kuri thakibo farmers khan ke promote kuribo karne. Amakhan nijor karne tu nahoi koi kena amakhan ke guide kura khan official khan plus sob president, secretary, conduct, elect kuri kena thaka khan enika kam kuri ase koi kena sob ke janai ase. Acha, to sir, apni etu laga opor te farmers khan ke, ami khan la farmers khan ke ekta khata message ekta dibo paribo? Ami poila para bi convey kuri kena thakise, amakhan ke training dia piche te aro awareness bosti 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 te ami napunchile bi, official khan napunchile bi, kon kon ke in charge di kena ase, sob ke koi ase ki FPO etu sob manu aware, sob manu mon di kena all India farmer khan ke promote kuribole kam kuri ase koi kena koi thaki ase. Plus amar Peren district te saman hoile bi sob organic pa nisna ama khan bi FPO member khan hoile bi join nakura khan bi join kuri lobi, join kuri kena thaka khan hoile bi amar nijor laga district laga naam tu promote kuribole sob try kuribi kobole etu he mon ase. Thank you. Thank you, sir. To viewers, etu thakishe ami khan etu laga opor te Tenin block laga FPO tai ke bi chairman ke bi huta huti kurishe aro tai para bi janai dishe ki tahan aji etu organize kura tu tahan laga main motive, tahan laga main objective tu farmers khan ke promote kuribole. Farmers khan iman dukh para kam kurina tahan laga vegetables khan hobo pare, sabji khan, crops khan hobi, tahan para lagai na, ulai na, etu promote kuribole tahan aji etu organize kurila ase koina etu bi janai dise. Aro etu laga opor te tai para janai dise ki etu tahan Peren district te charta block, Athibung block, Jalukie block, Peren block aro Tening block, tahan charta milai kena etu aji laga sabji bika la tu tahan charta milai na etu tahan bikai ase koina etu bi janai dise. Aro yate apni khan dikhi pa nishina tai para bi kuishe ki etu sabji khan tu tahan dawai dala laga nohoi, hoile bi sob organic ase. Aro yate apni khan bi dikhi pai ase ki sabji khan tu eman fresh aro eman organic. To ami khan Dimapur te hoile bi, nohole ami khan kote kote hoile bi, ajikali tu sabji khan te hoile bi, nohole bi kha la saman sob te dawai mix kurina, chemical khan mix kurina bikai. Etu karne ami khan bi yate moi bi appeal kuribo mon jai, ami khan kun kun hoile bi, ami khan para tak ami khan la locals khan, nohole bi ami khan farmers khan ke organic vegetables khan hobo pare, nohole organic saman khan ki ki hoile bi, etu khan bi prefer kurishe koile tu bishi bhal hobo. Aro ami khan bi para tak ami khan la nijor local farmers khan ke promote kurishe koile tu tahan ke, tahan dukh pa laga tu ami khan para buji di kena tahan ke bi promote kurishe koile tu ami khan Nagaland state aro ami khan Dimapur karne bi bishi bhal hobo karne, aro ami khan farmers khan karne bi bhal hobo karne etu bi janai di ase. Etu hi nahoi na, coming days te bi tahan para enaka organize kurina sabji khan tu nohole bi alag alag saman khan hoile bi tahan enaka bikabo koina etu bi janai dise. Viewers, enaka news aro update karne sai thakibi NL TV. Moi reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Maran Toshi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.